Nou bilten nouvel pour sa Lendi le 22 Zen, bonswar. Nou demar sa bilten parey labitid avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Komisyon Drwa Imen pou kontinyen avek son ka kont bann difizyon an direk bann lanket ki Komisyon Lanket lo Rayot Prizon pe fer. Ozordi, se ansyen Komisyoner Prizon, Janet Georges, ki'n devan komisyon ki pe fer lanket dan sa rayot ki ti annan kot prizon Montagne Posée le 5 e le 6 Desanm 2024. Vis Prezidan Larepiblik, Sebastien Pillay, in ofisyelman lans nouvo versyon modernize Online Government Portal. Touzour dan bilten tanto, i annan lakonpannyen Seychelles Breweries ki'n donn 500 000 roupi pour selebrasyon 50yenm laniverser lendepandans. Minister Lazenes ek Spor in lans en progranm ki pou permet bann zenn sorti dan bann lekol segonder ek sant profesyonnel pour ganny ekspoze avek bann landrwa travay pour zot devlop zot konpetans pandan vakans lekol. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Avoka Basil Hoareau i annan de semenn pour reponn lo desizyon Komisyon Drwa Imen pour kontinyen avek son ka devan kont bann difizyon an direk ki Komisyon Lanket lo Rayot Prizon. Nou ava rapel ki semenn pase, Ziz Lakour Siprem, Gustave Dodin, ti rezet demann Komisyon Drwa Imen ki bann lanket Komisyon Lanket dan sa zafer rayot prizon pa al an direk lo televizyon ouswa lezot platform. Komisyon Drwa Imen in deside pour li kontinyen avek son ka devan Lakour Siprem kont bann difizyon an direk ki Komisyon Lanket lo Rayot Prizon pe fer. Semenn pase, Ziz Gustave Dodin ti'n zize ki demann sa komisyon pour aret sa bann difizyon an direk tanporerman, an atandan ki sa ka i fini ekoute, konmkwa pa ti fonde. Ziz Dodin in akord demann avoka ki pe reprezant sa komisyon ki pe fer lanket dan rayot prizon, sa i Basil Hoareau, de semenn pour li reponn lo sa desizyon Komisyon Drwa Imen. Pour fer rapel, de prizonnyen ti mor pandan sa rayot dan prizon Montagne Posée, Desanm 2024. Se ansyen Komisyoner Prizon, Janet Georges, ki'n devan komisyon ki pe fer lanket dan sa rayot ki ti annan kot prizon Montagne Posée le 5 e le 6 Desanm 2024. Pandan sesyon bomaten, sa komisyon lanket in plito poz li kestyon lo fonksyonnman prizon an zeneral. Sa ti enkli sekirite kot prizon, konpetans bann zofisye e zot konesans lo bann diferan lalwa ki annan pour fer avek fonksyonnman prizon. Madanm Georges ti ganny apwente Komisyoner Prizon le 23 Zilyet 2024. In soulinny bann defi e difikilte ki i ti fer fas avek letan i ti pe desarz son fonksyon. Lo konmansman letan mon ti la, mon ti obzerve kantite keksoz. Par egzanp, zofisye ti vin travay tar, zofisye ti napa respe antre zofisye. Zofisye pa ti met iniform pour mon kapab differentiate lekel ki zofisye, lekel ki prizonnyen. E ti annan ankor bann lezot keksoz lo nivo sekirite prizon. Par egzanp, i annan zofisye ki ti zis antre dan prizon, pa ti pe ganny fouye, pa ti les ganny fouye. E i annan zofisye ki ti, like, ensilte kanmarad. E chain of command pa ti pe fonksyonn dan sa fason ki ti devret fonksyonnen. Lo kote prizonnyen li menm, i annan diferan kalite group prizonnyen. I annan group prizonnyen ki humble, very respective, e i annan prizonnyen ki mon kapab dir zot dramatik. Ti annan gangs ki ti difisil pour nou kapab met kontrol oubyen annan kontrol lo la. Ti annan manipilater. Ti annan prizonnyen ki ti pe viv parey bann lesklav dan prizon, e plis ankor. Mon krwar pour dir si tou sa bann komisyoner ki'n pase ti kapab kontinyelman enkilte disiplin avek respe, no matter what, ki mannyer sa prizon ti ete, ti pou annan disiplin dan prizon. Mon ti pe run en prizon ki ti annan almost 500 inmates. E lavi pa ti fasil, sirtou letan nou annan gangs dan prizon, e nou annan prizonnyen ki napa respe total pour okenn senior officers dan iniform. You say that discipline was a major component of your administration. How did you instill that into the prisoners? Pou ti annan bokou rezistans, ti annan bokou difikilte. Ki mannyer nou pou fer sa disiplin marse, se mon ti bezwen pull in management antye pour nou kapab rode ki mannyer nou pou kapab disiplin prizonnyen. Premye keksoz se annan respe pour enn a lot, akoz i annan bokou assault, bokou ensilte kanmarad. Zot pa ti pe met uniform. Se disiplin pour konmanse, se met zot dan zot uniform. Bann lezot offences ki ti pe ganny commit, se antre avek drog dan prizon. E ti annan en bon pe prizonnyen lo prizon ki apel zot lekor bann bosses. Sa group ti pli difisil pour kapab anmenn disiplin dan zot. E zot konnen ki lofans zot in fer, me selman zot ti deza pe fer bann lezot lofans. Zot ti pe escape dan compound prizon. You talk about escaping. That was the latter part of your tenure at the prison. Ler mon vini, ti annan prizonnyen sove par enn. Dernyen ler ki ti annan en ta prizonnyen sove akoz sa ti bann plan aranze par bann CI ki ti anvi vin CP. Form letan ki mon ti pran, ti annan kantite drog lo prizon. Ti annan heroin, kokain, methamphetamine. Apre ti annan ki zot dir staff, cannabis. Apre ti annan bann drog ki annan pour fer avek fabrication. Bann drog ki nou kapab met delo halani fentanyl. Sa i en drog ki zot ti pe servi bann kemikal pour zot netway zot prizon, zot ti pe kwi li dan kastrol, dan zot prizon, akoz dan zot prizon, sa bann letan la, ler mon ti vini, ti annan hot plate. Who was your first line manager when you were carrying out your duties and responsibilities at the prison? Minister Fonseka. You give a lot of examples, yeah, of shortcomings that you had to face when you were taking your responsibilities at the prison. You did mention quite a few of them. Did you bring forward all of those concerns to your minister? Yes, sir. I ti okouran tou sa bann issues ki ti pe arive. Nou ti koz lo sa bann defayans prizon, i ti anvi prizon i vin lo sa nivo ki lapolis ti ete, e bann lezot entities ki tonm anba li. Mwan, pour mwan, mon kapab dir, i ti dan mon sipor. Akoz tanzantan ki nou ti pe zwenn, i ti pe demann mwan ki sanzman ki'n ganny fer, akoz mon ti dir ek li koumsa pour dir nou pou fer sanzman, me selman sanzman, it will take time. E ansyen Komisyoner Prizon, Janet Georges, in devan sa komisyon lanket pandan lazournen antye ozordi. Depi bomaten ziska tar apremidi, kestyon ti plizoumwen lo fonksyonnman prizon, e se apre sa ki komisyon in kestyonn li lo sa rayot ki ti arive kot prizon Montagne Posée le 5 e le 6 Desanm 2024. Sa sesyon ki ti pe pase an direk lo SBC 3, i ankor pe kontinyen. E nou pou annan en reportaz lo temwannyaz ansyen Komisyoner Prizon lo sa rayot dan bilten demen. Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, DICT, in remet Online Government Portal anba Departman Lenformasyon. Sa platform nimerik ki donn akse avek bann diferan servis dan gouvernman ti deza an plas e in ganny modernize pour ki sa servis i vin pli efikas. Seremoni pour remet sa platform anba Departman Lenformasyon ti fer dan prezans bann minis e sekreter prensipal e osi sef egzekitif dan gouvernman. Sete Vis Prezidan Sebastien Pillay ki responsab portfolyo Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon e Lenformasyon Nimerik e osi Departman Lenformasyon ki ti ofisyelman lans sa Online Government Portal modernize. www.egov.sc i ladres en platform gouvernman ki donn bann sitwayen Seselwa, biznes e lorganizasyon akse avek bann diferan servis piblik e lezot lenformasyon atraver internet. Sa bann dernyen lannen, sa platform ti anba Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon e aprezan se plizoumwen Departman Lenformasyon ki pou zer li. DICT li menm i asir konponan teknik e striktirel sa website. E sa i son rol, si oule, morso kominikasyon dan travay DICT. Tandis ki Departman Lenformasyon, li i ava son rol pour li maintain, populating sa website e son stewardship. Rezon akoz website pa'n marse dan lepase se ki napa en striktir. E se pour sa rezon ki sa website ki ti la lepase pour 10 an, tou dimoun in war li menm parey, menm design, pa'n zanmen sanze. E la nou'n vwar pour dir, be the best way to do it, se annan en antite ki dedicated to maintaining it, managing it, e fer sir i marse. Whilst at the back end, prezan ou annan son bann konponan teknik ki li ganny asire par Departman Lenformasyon Communications Technology. Dan sa online government portal, ou kapab akse bann diferan antite gouvernman, bann mizazour lo bann lenformasyon gouvernman, e osi CID, kot bann manm piblik i kapab fer bann tranzaksyon atraver internet. Vis Prezidan i donn en legzanp servis ki Departman Lakaz ek Later pou ofer lo sa platform. Tre byento, Minister Later ek Lakaz, nou pe anmenn prosedir pour kapab fer bann prosedir laplikasyon later ek lakaz online. E sa i ava ed dimoun si oule access sa bann keksoz pli vit, dan plas bezwen call, rode ale vini e kapab ganny bann larepons. Me pour kapab fer sa, ou bezwen osi asire ki at the back end ou servis i marse. Savedir sa process ki bezwen ganny fer lo sa file i kapab ganny fer dan en dele de tan ki rezonnab. Website i kapab la li. Me sa bann process ki enportan. Savedir ler ou asize kot ou, ou devret kapab fer en bon pe keksoz an servan kominikasyon, digital communication technology, dan plas bezwen fizikman vini. Sa platform li menm in egziste depi 2010 e in pas dan diferan renovasyon pandan lannen. Sa nouvo versyon i ekspekte adres bann diferan defi sa enn platform avan. I would like to call upon all government entities to proactively collaborate with the Department of Information to ensure that your e-services, websites, hotline numbers, news, and anything important relating to government are featured on egov.sc. Toudmenm, Msye Sopi in dir ki manm piblik ki pa kapab akse sa bann servis gouvernman atraver internet, i kapab kontinyen kontakte sa bann biro an personn. Demen i lazournen servis piblik. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Prezidan Patrick Herminie i dir ki la ki Sesel pe selebre son 10yenm laniverser lendepandans, sa lazournen i rekonnet rol tre enportan servis piblik dan devlopman pei. I souliny ki mannyer bann zofisye servis piblik in ede fer vizyon bann fondater pei vin en realite atraver zot dedikasyon, gouvernans efektiv e delivre bann servis esansyel. Mesaz i felisit rezilyans, profesyonalizm e lentegrite zofisye servis piblik dan sa 50 an e rekonnet bann ki'n met fondasyon lanasyon e bann ki kontinyen pous pour linovasyon e transformasyon ozordi. An regardan lavenir, i met lanfaz lo nesesite en servis piblik modern, vibran e ki santre lo sitwayen e osi performans alaoter. I fer en lapel avek tou zofisye servis piblik pour renouvle zot langazman anver lekselans, kolaborasyon e pour servi lentere piblik. En lot lakonpannyen prive in fer en donasyon dan kad bann selebrasyon pour 50 an lendepandans pei. Lakonpannyen Seychelles Breweries in prezant en tyek 500 000 roupi avek Komite Lazournen Nasyonal. Sa kontribisyon in prezante ofisyelman pandan en seremoni ki'n fer bomaten kot Managing Director Seybrew, Laurent Teysset, e Minis Prensipal, Wallace Cosgrow, in osi siny en lagreman pour formaliz zot partenarya. Sa larzan pou al anver sipor pour bann aktivite ki'n ganny planifye konman parti selebrasyon nasyonal ki mark senk deseni lendepandans pei. For decades, Seybrew has grown alongside Seychelles. Our story is inseparable from the story of this nation. We've been welcoming into homes, celebration, sporting events, cultural gatherings, and community moments across the islands. This is why supporting national initiatives such as the independence celebration is so important to us. We see it as an opportunity to give back to the people who have supported us throughout our journey. As we celebrate 50 years of independence, let us all celebrate the value that unite us, our diversity, our resilience, our sense of community, and our shared aspiration for the future. Nou kontinyen avek nouvel. Minister Lazenes ek Spor in ozordi ofisyelman lans en progranm ki pou permet bann zenn ki sorti dan bann lekol segonder ek sant profesyonnel pour ganny ekspoze avek bann landrwa travay pandan vakans lekol. Sete Minis pour Lazenes ek Spor, Karl Seebell, ki ti lans ofisyelman sa progranm ki apele Ignite pandan en seremoni ki ti fer kot Bibliotek Nasyonal. Sa ti fer dan prezans en group etidyan sorti dan enn bann sant profesyonnel ki'n fer laplikasyon pour zwenn sa linisyativ. Progranm internship apele Ignite, ki vedir Growth, Networking, Innovation and Talent Experience, i en linisyativ nasyonal pour devlop konpetans bann zenn dan landrwa travay pandan letan vakans. I pe fer par Minister Lazenes ek Spor an kolaborasyon avek Departman Lanplwa. Sa progranm i vize ver bann zenn sorti dan bann sant profesyonnel e osi lekol segonder. In ganny fer pour devlop zot konpetans e konfidans ki anliny avek priyorite marse lanplwa. I en progranm ki al pli profon ki zis en leksperyans travay a kourt term. Nou'n remarke ki i annan bann serten platform ki nou'n al lo la kot i annan bann zenn ki'n eksprim lentere pour zot ganny en internship, pour zot kapab ganny sa exposure avek bann diferan lorganizasyon. I annan bann progranm ki ganny ofer par bann professional centres zot menm. Selman sa ti pou donn loportinite, epi petet si napa bann professional centres ki ofer dan zot progranm, pour sa bann zenn annan sa loportinite, sa platform pour zot kapab apply pour ganny dan internship osi. Sa i en one year structured internship program. Zot vini, zot fer sa rotasyon dan sa lorganizasyon. Apre, ler zot vini pour zot dezyenm vakans, zot al spesifikman dan en departman kot zot travay lo en proze. So sa i enn bann diferans. Sa dezyenm i en merit-based progranm kot sa bann zenn zot menm zot bezwen ranpli zot form, zot bezwen apply, zot bezwen eksprim zot lentere e akoz zot anvi al dan sa progranm. Epi komite i deside lo, i swazir bann partisipan e i plas zot dan sa progranm. Sa progranm i osi ranforsi langazman bann anplwayer pour konsey e donn formasyon bann zenn pour zot kapab devlop zot talan. Sa i permet bann zenn konekte avek bann dimoun ki kapab ouver laport pour zot pli tar ler zot pe rod en lanplwa. Fondasyon Zil Sesel, SIF, i enn bann lorganizasyon ki pe partisip dan sa linisyativ. An zeneral, mon war pour dir sa i en bon progranm. Byensir, i donn loportinite bann zenn pour zot antre dan bann landrwa travay, pour zot gather enough experience, bann skills, zot devlop zot en pti pe an zeneral dan tou departman. E sa byensir i ed zot pour zot kapab fer en bon swa dan lefitir, ler in ariv ler pour zot antre dan lemonn travay. Ler bann manrmay in fini pas kot zot, eski i annan plas pour ganny louvraz a lavenir, akoz manrmay ler zot vini, zot ekspekte ki apre mon kapab ganny anplwaye konmsi? Definitivman, vi ki zot pou vin pas kot nou la, zot pou aprann en bon pe, zot pou gather en kantite leksperyans. So, apre dan lefitir, si i annan bann pozisyon ki ouver, byensir, sa bann etidyan ki'n pas kot nou, ki annan plis leksperyans, ki'n pas en pe, ki'n aprann en pe, ki konn plis, definitivman, zot pou ganny sa priyorite. Me definitivman, ler i annan laport ouver, i annan bann vacancies ki pou open, definitivman, sa bann zanfan osi, zot ava kapab ganny sa loportinite pour zot apply, apre pour zot kapab antre dan lorganizasyon. So, selman ler ou pe gete, bann ki'n partisip dan sa progranm, zot pou aprann plis lo nou lorganizasyon, zot pou aprann plis lo ki mannyer keksoz i deroule, so zot dan pou plis lavantaz ki lezot. Msye Alphonse i dir ki laport SIF pou kontinyen reste ouver pour sa progranm pour lezot etidyan a lavenir. Kitcha Gilly, en etidyan sorti kot Lakademi Letid Biznes, SBSA, ek Ruben Payet, sorti kot International School, in byen akeyir sa progranm, ki zot dir i ava permet zot ganny sa leksperyans neseser e etabli bann kontak atraver bann profesyon. Mon ti anvi improve mon skills lo kote analytical. And plus, mon pa ti ankor konnen kwa ki mon anvi venture ladan lo sa bout finans, akoz mon pe study diploma in accounting and finance SBSA. So, therefore, mon dir koumsa, mon a sey gete mannyer i pou benefisye mwan e si mon kapab konnen kote mon anvi ale dan finans. I've joined the Ignite program in order to improve my communication skills and maybe gain some leadership skills from the people that are at SFA where I'm going to work. I'm expecting myself to learn a lot from my person I'm interning, but I do want the work experience to be a bit hard, so, you know, I do understand how work is gonna be in the future. Sa progranm pour le moman i dan staz pilot e Konsey Nasyonal pour Lazenes i ekspekte lans li konman en progranm konplet apartir lannen prosenn. CEPS in organiz en latelye pour bann NGO pour zot arive tonm dakor lo en kad formel dan fason ki NGO i donn led e lasistans pandan letan ki annan en dezas. Sa latelye pe osi vwar fason pour ganny partisipasyon pli egal ant msye ek madanm ler pe donn lasistans pandan letan dezas. Sa latelye ki CEPS in organize pour tonm lo en kad partisipasyon formel pour bann NGO pandan letan dezas, in fer avek sipor Minister Lasante, Sosyete Lakrwa Rouz ek Departman Zesyon Risk avek Dezas. Kordinater proze kot CEPS, Sherin Mondon, in eksplike ki annan en mankman dan bann lenstans kot piblik i ganny averti ki annan en dezas. I annan lagreman ki'n ganny sinyen avek nou bann stakeholders e byento ler framework in ganny devlope, in ganny met an plas, pou annan MOUs ki pou ganny sinyen. Akoz sak distrik nou konnen zot lanvironnman i diferan. Sak distrik, sa ki dan montanny, sa ki anba dan kot lanmer, zot protokol pa pou parey. Dan lenstans ki annan dezas, NGOs pou ganny mobilize pour asiste, pour donn sipor anliny avek zot rol ki zot deza pe zwe dan kominote. Dimoun aze i en group dimoun ki bezwen lasistans spesyal pandan en dezas. Chairman Lasosyasyon Senior Citizens, Germaine Gill, in dir ki ansanm avek Departman Lafanmir, zot pe al konmans en legzersis pour konnen kote bann dimoun aze i reste. Mon pe zwenn mon bann chairperson sa semenn, kot nou pou eksplik zot ki nou sipoze pe al fer. So nou sipoze al fer sa mapping nou, konnen kote nou senior citizen, konbyen zot, kote zot ete. E la sa ki enportan ozordi, se ki ou bezwen konn zot laz, ou konn en pti pe zot laz. Apre ler ou ava fer sa mapping, ou a konn en pti pe zot vilnerabilite, si pou bezwen wheelchair, si bedridden. Reprezantan 180 Turnaround, George Omar, in dir ki zot pe met an plas plan pour zot bann manm pandan dezas. 180 Turnaround i travay avek dimoun ki abiz sibstans. We're building a database so we know where they are, where we can locate most of them, and try, I advise them and point them to the shelters in the community. If, you know, like the community centers are here, there are shelters, so point them to that. Sa latelye in fer kot biro CEPS Orion Mall anvil. Lasanble Nasyonal pou debat lo prozedlwa SBC dan son travay pour demen ek apredmen. I osi annan de mosyon lo sa progranm travay. Pou napa okenn sesyon demann kestyon. Mersi pour ou ki'n swiv bilten nouvel. Pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.